Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika inu, chifukwa munaombola ndonse pa mtanda wanu woyera. Maria mayi woyera, mutiphunzitse zolimba kusauka kwa Yesu. Tikangotero kwa uzitsatawo amadziwa kuti ndekuti ife akatolika komanso dziko lonse talowa mu nyengo yayikulu, nyengo ya masautso a Ambuye Yesu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 18 February chaka cha 2026, tsiku loyamba nyengo ya Lenti. Tiyamba ndi kupakidwa phulusa, ndiwe fumbi ndipo kufumbi udzabwerera. Lapani ndi kutembenuka mtima, nthawi yake ndi imeneyi, ulendo wake ndi umenewu, ulendo wa masiku 40, ulendo umene tikaumalize pa 4 April. Tili ndi ntchito yoti tigwire, tili ndi ntchito yoti tikule. Tiyena abale tsiku la lero tiyambire limodzi ulendo umenewu, tifundulire limodzi, timpempha Ambuye atiyeretse, atidalitse, atipatse mtima wozikiziza mchikhristu chathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yoweli. Yoweli mutu 2 ndime 12 mpaka 18. Abale, ng'ambani mitima yanu, osati zovala chabe. Munyengo ya Lenti ndi nyengo yoti ting'ambe mitima yathu kuti Ambuye alowemo atiyeretse. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Florence Katiniche kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 51, mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto, kalata achiwiri, mutu wa 5 ndime ya 20 kukamaliza, nkukafika mutu wa 6 ndime ya 1 kulekeza 2. Paulo akuti, muvomere kuyanjananso ndi Mulungu, chifukwa pa nthawi yake yabwino Mulungu akukomera mtima anthu ake, atikomera mtima mnyengo iyi tikadzikhuthula tikayenda naye. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Alfred Toza kuchokera ku St. Vincent Church, St. Armand Neno Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino akukhuthula ngodya zitatu zofunikira mu nyengo ya Lenti: kuchulukitsa mapemphero, kusala ndi kupunguza, komanso kuchita ntchito zachifundo. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 6 ndime 1 mpaka 6 kupitiriza ndi ndime 16 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyena abale ndi alongo, lero tisinkhesinkhe limodzi, tiyambe limodzi ulendo umenewu. Mawu oyamba. Mulungu ayitana anthu kuti abwerere. Mawu wa m'buku la Yoweli. Koma chauta akunena kuti, ngakhale tsopano bwererani kwa ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu, osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa chauta, Mulungu wanu, poti iye ngokoma mtima ndi wachifundo, osakwiya msanga ndi wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ndi wokonzeka kukhululuka. Mwina mwake adzasintha mtima ndi kuleka, ndipo adzatisiyira madalitso. Madalitsowo adzakhala achopereka cha chakudya ndi chakumwa zopereka kwa chauta, Mulungu wanu. Lizani lipenga ku Ziyoni,
lengezani mwambo wa kusala zakudya. Muyitanitse msonkhano waukulu. Sonkhanitsani anthu pamodzi, mwawuze kuti adziyeretse. Sonkhanitsani akuluakulu, sonkhanitsani ana, sonkhanitsani ndi oyamwa omwe. Lamulani kuti nawonso amkwati achoke chipinda mwawo abwerere. Ansembe amene ali atumiki achauta azilira pakati pa guwa lansembe ndi khonde. Azinena kuti, inu chauta, achitireni chifundo anthu anu. Musalole kuti ena awanyoze anthu anu osankhidwa. Anthu achikunja asawaseke pomafunsana kuti, ha, ali kuti Mulungu wamoyo? Apo chikondi cha chauta chidayaka ngati moto chifukwa cha dziko lake, ndipo adawachitira chifundo anthu ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ndipo salimo yathu, salimo namba 51, mutichitire chifundo inu Mulungu chifukwa tidachimwa. Ndi nthawi yovomereza kulephera kwanga, nthawi yovomereza kunyada kwanga, nthawi yovomereza kudzikonda kwanga ndi kumpempha Ambuye kuti andichitire chisoni. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Okondedwa, ndife akazembe a Khristu, ndipo tikulankhula monga ngati Mulungu ali kulankhula nanu mokudandaulirani mwa ife. Tikukupemphani m'dzina la Khristu kuti muyanjanitsidwe ndi Mulungu. Khristu sadachimwe konse, koma Mulungu adamusandutsa uchimo chifukwa cha ife, kuti mwa iyeyo ife tisanduke olungama pamaso pa Mulungu. Tsono popeza kuti ndife antchito ake a Mulungu, tikukupemphani kuti madalitso amene Mulungu adakupatsani musawasandutse achabe. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yokomera anthu mtima ndidakumvera, ndipo pa tsiku la kupulumutsa anthu ndidakuthandiza. Mvetsani, ino ndi nthawi yabwino imene Mulungu ali kukomera anthu mtima. Lero ndilo tsiku la chipulumutso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati, chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake pamene mukupereka zachifundo, musachite modzionetsera monga amachitira anthu achiphamaso aja m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwo amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe ukamachita ntchito zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita. Ukatero zachifundo zakozo zidzakhala zodziwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukupemphera, musachite monga amachitira anthu achiphamaso aja. Iwo amakonda kuyimirira ndi kupemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe, pamene ukuti upemphere, lowa m'chipinda chako, tseka chitseko,
ndipo upemphere kwa Atate ako amene ali osaoneka. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero ndi tsiku la mtengo wapatali. Ndi tsiku limene tikuyamba nyengo yoyera, the holy season of Lent. Ndi ulendo wa masiku 40. Osangoti ulendo chabe, ndi ulendo wakudziyeretsa, ndi ulendo wolandira madalitso. Lero ndi nthawi yoti tiyambe kugawana naye masautso ake Ambuye Yesu. Ena titha kutero kuti bambo, ife moyo wathu wonse ndi masautso kumene. Ngati moyo wanu wonse wakhala misozi mchakachi, kaya zaka 5 zapitazi, lero ndi nthawi yabwino yoti mutenge misozi yanu, mutenge kulira kwanu, mutenge kusowa mtendere kwanu, mupathanitse ndi Ambuye Yesu. Give meaning to your suffering, give meaning to your sorrow, give meaning to your tears. Ndetu nyengo ya Lent imeneyi ndi nyengo imene tikufuna tidzitsuke, tidzichape, tidziyeretse. Ndi nyengo ya mtengo wapatali. Nchifukwa chake imatchulidwa kuti manthu wa nyengo zonse zachipembedzo. Is the mother of all liturgical seasons in the church. Ambuye Yesu akutipempha kuti tisiye machimo athu, tikweze manja ndi kunena kuti Ambuye mundilenge kukhala watsopano. Lero akuyankhula kwa aliyense mwa ife. Mawoyamba kudzera mwa mneneri Yoweli. Akuti bwererani kwa ine, return to me. Talowerera njira zosiyana-siyana, talowerera kuntchito, talowerera mu utumiki. Ndimanena kuti muona posachedwapa, mmene talowerera posachedwapa, anthu tiyamba kale kukonzekera Lent. Nde kumatuluka mafulaya toonetsa mmene tikondwerere Pasaka. Pena zimandipatsa mantha ndi chidwi kuti tikulowera kotani. Muona kuti tsiku la Pasaka leniliro kuti akuti tikukondwerera kuti Ambuye Yesu wauka. Nde pachali chuyoka mmawa mpaka madzulo Easter fundraising. Koma zochitika pamenepo ndi mowa. Pachali chipamene. Return to me. Ambuye Yesu kuti tibwerere. Sitili pano kuti tipange enumerate machimo kuti tiwerenge kuti uyo koma aliyense adzidziwe kuti ndalowerera kotani. Ndimachita chidwi mmene ndimawerenga mthenga uja. Poyambirira Ambuye Yesu akugwiritsa ntchito mawu oyankhula kwa tonse akuti mukamapemphera. Kenaka pamene palipofunika kwambiri akuti koma iwe pamene uti upemphere. Koma iwe pamene uti uchite zachifundo. Kusonyeza kuti nyengo ya Lent it's all about me going through an introspection. Ndayenda motani ndi nyengo ya mtengo wapatali. Tatiye tichite zinthu mosiyana ndi mmene takhala tikupangira mbuyo. Ndipo mawu lero sofunika kuchita kuwatanthauzira mwa deep. Pamene uti upemphere lowa mchipinda chako. Pamene uti uchite ntchito zachifundo mkono wako wakuti usaone. Chaka chino tatiye na amene tichite ntchito zachifundo tichite mosiyana ndi mmene takhalira tikuchitira mbuyo. Chaka chino tidzidzimutse dziko kuti tichite ntchito zachifundo popanda kamera. Aliyense masiku ano afuna odwala ajambulidwe, amene awapatsa chakudya anthu aone. Ife timayambitsa ndife a Khristu kumene titavala nsalu za mpingo nde kumachitonera ndikupereka tajambula bwino. Ayi, chaka chino tichite zinthu mosiyana ndi mmene takhalira tikuchitira. Choncho mneneri Yoweli kuti bwererani mung'ambe mitima yanu osati zovala chabe. Naye Paulo akuti ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima, imene Mulungu akuyeretsa anthu ake. Tsono nyengo imeneyi monga tichitira chaka ndi chaka ikuyamba lero ndi kuti pakaphulusa. Ndipo monga ndanenera pachiyambi phulusa limeneli kwa ineyo ndimaonamo zinthu zitatu. Choyamba ndi mwitano onena kuti tilape. Tembenukani, lapani. Chachiwiri phulusa limeneli limatikumbutsa kuti sindifa muyaya. Timayimba nyimbo zosiyana-siyana, sizamuyaya. Ngakhale moyo usuwa muyaya. Njifake wansembe amanena kuti kumbukira ndiwe fumbi, ndipo kufumbi udzabwerera. Kati malingalira zimenezo. Koma chachitatu, phulusa limene tapakidwe pa mphumi litionetsa kuti ndife anthu ochimwa. Chifukwa tu ndi phulusa limene linapangidwa kuchokera kukanjedza uja tidanyamula pa tsiku chaka chatha lakanjedza pamene tinkafula kuti Hosana mwana wa Davide.
Koma tikangano chokera pa tsiku la kanjedza kufikira tsiku la lero pamene tikuyambaso nyengo ya Lent, muona kuti takhala tikumkana, takhala tikufula kuti mpachikeni. Mbanja mutakhala tikufula kuti mpachikeni. Musembe mutakhala tikufula kuti mpachikeni. Machimo athu ndi amene akufula kuti mpachikeni. Choncho phulusa limeneli tikumuza Ambuye kuti ngakhale ndi phulusa chabe ni mtengatenga ndi mtokoma wa machimo wanga. Choncho aliyense akapakidwa phulusa osalifufuta ukulengeza ku dziko lapansi kuti ndine ochimwa, ndine mkatolika amene ndifuna ndibwerere, osachita manyazi. Nde tanena kuti nyengo imene imamangidwa pa ngodya zitatu. John Damascene Oyera amanena kuti pemphero ndi kukweza mitima ndi maganizo athu kumwamba. Mujama chitira pa misa kuti kwezani mitima kumwamba, ndeti mauza abambo kuti mwachedwa tayikweza kale. Munyengo ino ya Lent akuti tipemphere kwambiri, tikweze mitima ndi maganizo ndi zathu zonse kumwamba. Nde aliyense azamitse paekha. I propose unto us zina mwa njira zimene tingonjezere mapemphero. Njira yoyamba ndiyofunikira sembe ya misa. Ngati simapita on a daily basis kunsembe ya misa, learn in this season kupita kunsembe ya misa. Maka ya daily. Pali ena ali ndi kuthekera kupita every day kunsembe ya misa. Go every day to mass. Palibenso china chimene mungapereke pemphero lalikulu ngati nsembe ya misa. Koma mwina pa zifukwa zomveka in quotes, simungathe kupita nsembe ya misa. La Mulungu osaphonya nsembe ya misa iliyonse. Ndi ulendo ofunikira. 2. Examination of conscience. Kuyang'ana moyo wanga daily zimene zizichitika munyengo ya Lent. Ndalikhala bwanji tsiku, ndachita bwanji, ndalephera bwanji, mawa langa likhala lotani. Kenaka corona ndi pemphero la mphamvu abale corona. Kwa ineyo after mass and adoration next comes the rosary. Ndi pemphero la mphamvu kuti tikule mchikhulupiriro chathu mchaka chimenechi. Pali pemphero lina limene timanena kuti the Jesus prayer. Inu Yesu mwana wa Mulungu mundichitire chifundo ochimwane. Kenaka nkumeza mpweya kuti pamene tizimeza mpweya tizimeza machimo athu kuti ndinaba. Inu Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Ndine onyada. Utapanga zimenezi utadzuka kupanga 10-15 times every day. Muona kuti pang'ono ndi pang'ono uyamba kuzindikira kulephera kwako. 2. Nyengo ya Lent ikutipempha kupunguza mpingo wathu. We are not Puritans kuti ndife anthu amene sitimangolimbikitsa kuti kudziranga. Ayi. We celebrate the gifts zimene Mulungu adatipatsa. Mulungu adatipatsa zakudya, Mulungu adatipatsa zakumwa, Mulungu adatipatsa the gift of sexuality ndi zina zonsezo. Koma no munyengo ya Lent timatitatieni tidzimane zimenezo. Chifukwa chachani? Kudya si chimo, kumwa si chimo, zina zonse zimene zimasangalatsa moyo si chimo, koma zimakhala chimo pamene zisanduka the focus, the center of our life. Munyengo ino ya Lent tikunena kuti tidzimane zimene zija, ndicho linga chonena kuti mwa ife mubwere njala yayikulu. Njala chifukwa mwa wina aliyense mwa ife Mulungu adayika mu mtima ofuna kumamsakasaka Mulunguyo. Ndeti mapanga substitute ndi zinthu zina. Nyengo ino ya Lent tikunena kuti tidzimane zimene timakonda, kandi kuonera mipira, kandi kukhalitsa pa Facebook, kandi miseche, kandi zina zotero. China chilichonse tidzimane ndicho linga chonena kuti njala ya Yesu Khristu ikule mwa ife. Ndeti kamakamba za kupunguza ndi kusala. Tikukamba za anthu amene ali ndi zaka 18 kufikira zaka 59. Amenewa akukakamizidwa. Koma ngati ndinodwala, mukumamwa nkhwala, ndinoyembekezera, simukakamizidwa. Koma ngati mungatero mwakufuna kwanu zikomo. Ana komanso oyambira zaka 60 kupita uko timapanga treat ngati ana, simukakamizidwa. Koma ngati mungathe kutero pangani fasting. Kenaka tikukamba za alms giving, kudziranga, kudzichepetsa, kudzimana zina ndi zina. Ndicho linga chonena kuti tipatane ndiwo amene alibe, kandi chakudya, kandi zovala, kandi chani. Ngati mumadya chakudya cha 15,000, bwanji kuyambira lero muzidya chakudya cha 10,000, 5,000, that difference mupeze bokosi lapaderadera muziponya. Ndicho linga chonena kuti muthandize iwo amene alibe. Koma pali chisimo china cholakwika pakati pathu ambiri timasala kamowa kazakudya ndi kumasunga. Nde Lent ikadzatha timati
ndrama za lente za chaka chino amwene ndazicheza zakwana 300,000 ndikagula suti, tikatero palibe chimene tachita. Everything that we save during the Lenten season is not for us, is for the poor, is for the less privileged. Tichita chani kuti tibereke zipatso, tipange zizolowezi zabwino. Ndi ulendo wabwino, ndi ulendo ofunikira, ndi ulendo onena kuti tingakometse moyo wathu. Pa nyumba mutha kupanga kuyika katini kothandizira osauka. Mmachali chimo titha kuyika matini othandizira osauka. Tsoka lathu lambiri timang'ana usiwa wathu, inenso ndosauka, inenso ndikusowa chithandizo. Ayi, mutha okhala ndi ndalama, mutha okhala ndi chakudya, mutha okhala ndi zovala, koma ndinosauka mwa njira ina yake. Ena ndosauka nkaganizidwe, ena ndosauka mmaubale, ena ndosauka chakudya, ena ndosauka akungosowekera abwenzi osangulumwa. Tatiyeni nyengo ino ya Lenti ikhale nyengo yabwino yong'amba mitima yathu, ikhale nyengo yabwino yopathanitsa zonse zimene takhala tikuzilakalaka ndi masautsambo Yesu, kuti tikamadza tiwauka tidzakhale kuti tayenda naye. Kwanga atutsono abale, nkungokufunikirani nyengo yopambana, tibereke zipatso, tichite mapemphero, tiyende nawo njira za mtanda. Si drama ayi, kungochita basi mokwaniritsa malamulo kuti njira mtanda agwa koyamba agwa kachiwiri lero ndakapanga. Ayi, aliyense azikanena kuti ndanyamula mtanda wanga, ndanyamula ana anga, ndanyamula nsembe anga, ndanyamula Khristu anga, ndanyamula banja langa, ndanyamula dziko langa. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.